Paliwanag sa simulain ng Espiritismo. Ang Espiritismo ay karunungang nauukol sa uri, simula at patutunguhan ng Espiritu at sa pagkikipag-ugnayan ng daigdigang nakikita sa daigdigang hindi nakikita sa pamamagitan ng talaytayan o medium. Patungo sa Diyos sa pamamagitan ng karunungan at pag-ibig. Sa labas ng kawang gawa ay walang kaligtasan. Mayroon lamang isang Diyos na walang hangganan, di nagbabago, makapangyarihan sa lahat, makatarungan at puspos ng pag-ibig. Ang lahat ng tao ay pantay-pantay at magkakapatid sa mata ng Diyos. Ang batas ng Diyos ang sumasakop sa lahat ng bagay at sa bawat pangyayari, at ang umaayon dito ay siyang tunay na relihiyon. Ang tao ay may pansariling pananagutan sa lahat at bawat panggawa niya mabuti man o masama. Ang pag-ibig sa Diyos at sa kapwa ay siyang pinakatakila, pinakamatas na katuruan. Ang Espiritu ng pansamantalang nagkatawang laman o tao na siyang kasangkapan sa kanyang pagkasulong. Mananatili ang sariling pagkatao o kaangkinan ng Espiritu pagkatapos ng tinatawag na kamatayan. Ang pagsulong tungo sa kasakdalan o kabanalan ng Espiritu ay bukas lagi na sa lahat at bawat tao. Ang pagkikipag-ugnayan sa mga banal o matas na Espiritu sa mga tao ay siyang katotohanan ng nagpatunayan ng mahabang panahon. Ang mga kaloob o biyaya sa panggagamot at pangitain na nasusulat sa Biblia ay may kabanalang ipinakikilala ng medyumidad. Sana
lulutan ng Kristo, maning Ebanghelyo, payagiliane, ing sariling kaburiana, at tukiya gulot ng Kristo. At King Aldo, pusana ni ing krus na ayating kapibabatan, bayang mayakit, tune, tutukig gulot na. Ing kalam, ang punlugod na nitang Diyos, kekoyang ampunan, king oras. Salamat, King Diyos, pasibayong, ing kapayapang koman, miras kong ating tula, ing balang katao, king kaya dawan iting kami pasalamat na ninlunduyan na iti. Tuluta na sanitang mayupayang Ginoo, ing panimunana ning banal ng pamipala at elay kakawani ing wagas ng kabiasnan banting upayang ing pekong kapagalan midina niyang kabaldogan paglasang marayo ampon malapit ikwayong miyabe-yabe bayong ay bakit ingaling kong kapigaganapan uling medong mo ike kayong panandang medong mo ike kayong kapanuanan ing sambanye itang medong a Diyos king panga espiritu na amon itang katatuan banting upayang karya na kayo ning Espiritu Santo hinggang katuliran. King oras sa iti maragul apamiti po niyo misan merong kayo bayong apikan lapit ing mayap yung prinsipyo mayap yung halikain painturo king kapagsulungan ning balang katao paglasang ninuman magarat kareking kabyas na iti laluyang isusubukan loob na ni Aldo. Kabaluan niyo ing biyena ning tao ket isulit tutumit mo yang
kapusalyan, ampon kasakitan. Ado, tinyang pupusanan, ame sabing kasakitan. Dapat nganing ebanghelyo ing emamusan king krus na at tutuki gulot ko yadarapat hanap. Dapat kung sablang talasuyo ang yening daramdam. Nung malugod yen pusanan, ingkay ang krus, di na kayong marabul si kalang, at idala na kayong kingbalo. Dapat, nung mabayat king lubyo, ing pamamusan, lalo neng dagdagan, ing sadiyayong deyatan. Uling ninuman, ing panggulot, mesabing krus na, iti mababaldugya king aliwang krus, amargit pang ating deyatan. Paglasang ing pamamusan king krus saldo iyapin ing kasakitan, ababye kainan adalatang hinggil ng tao. At iti dapat ng pibatan ng tao. Dapat libutad na ni kayong pamanlakad sana'y bibili din kayong pupusanan king kalibugtan. Bayong payalyan ing kayong pangayaws ketang metong maging. Uling tutong makalunos ing maging kabilyana ning ninuman panggulot king kayang pangayaws ketang metong maging. Nung makanyan lumapit po king Diyos, ayating tapat apamanisi karengke kayong balang kakulangan ampon kamadyan. Banting mo payang, ing Diyos mo naman, ibiyene ke kayo, itang karampatan, apamipatawad, karengke kayong kamadyan. Nga na, ning ebanghelyo, lumapit ko king Diyos, ikong sablang makagal na ampon kababayan mo. At king Diyos, nabita na kayo naman, banting mo kayang dinan na kayong kapas naman. Pusana niya, ing paod ng Kristo, at mag-aral kayo, kinladyunin din. Pusana niya, ing kayang krus, at payalyan niya, ing sariling kaburyan niyo. Dagta niyo, iting balal ng kaburyan, ay ating binang katapatan,
dulang daring balang puso. Anong makanano, inginu, pepa kita pepa ito na, kung sablang nganap na ingkayang lugod. Pepakit na kayo, ing manyaman kinaul, ing krus, ning kasakitan, ayating mit mong kabibabatan, ampon kamulog. Makanyan muna sana ikong sabla ay papit yu, itang pamangawul yu, king kasakitan yu, aldo, king pamanlakad yu. Mag-aral kayo, karing sablang kabias na, bating mo payang, lalo kayong tumili, kingkayang ngarapan. Nung pune kayong talapagobra, tutuki harapanan ng Diyos,